Filomeno paisang hateteng execusang orsamento COVID-19 homontante milyaw nen pontu sianulu nebe ma governo aloka ba peniteli ho FEF deteli la iha problema. Nune e peniteli ho FEF deteli sira continua halo servisu iha ambitu COVID-19. Tuir do desenobeti iha e tuir be osan be saiba COVID. Am laiha problema. Antes ne comandante geral Peniteli Faustino da Costa Hateteng o sanghirakne governo aloka baseia ba proposta Peniteli nian. Além de ne relaciona ho comemoração loron 20 de maio badala sanulu resin walu ne bemak Timor-Leste se celebra quarta-feira aban ministro ne husu ba comunidade e a território Timor-Leste atu manteng hakmatek no labela aproveita situação política mai be Timor-Leste e a líder nacional no e a possibilidade se hakotu impasse político. Gasparinha de Souza, Aniceto Leite, ZMN.